nai singui tango kelang mau raishu belumi kayo nai si di sini mediano kelekan hambai ini Isan Chandra Ruwajapara mo under the Isan Chandra Para under the Jewel Service Ambassad di block sini 40% Ambassad Constitution di sini sini aku koroksa modoram riang onek din bo hayau kalaijak bo rugi ongmani ingkai chung thangnai 15 tarik sarigo robibar chung oro naifai puro bo bai koklam roksaka apuro bo bed condition to mani hiaba chung chongya je mahai chung no yakari songsar no yakari taku buhunu yakari tanai nei chung chongi meya chung naimani pore robbaro phaiye aboni pore miyak chung khobor mangka 4:30 nagat sarigo boni langma chokha gabono belai khene chung khadujak chung oro boni last nairumung nainani bagai oro ambasa hoite chung khailajak oro taku Raju Chandra tongo sini taku rokobang oro khaijak boni last paithak nairumung nainani be phayo bo khub aham no sini samung khai tongmani o visini o watni bo group leader khai tongmani hiaba asuk jorawo songsar tai nukung ati sojon no yakari tanai hini chung asa khlaya tongmani hiaba ini chung no songsar no tai taku buku besa betul ni yakari tangmani abo belai ken chung bo khaduja chung kamna khayo boni nukungo boni besla boni besaje boni sukhai joto no khakchang manthung tei boni pholanobo kai to chung no hawo paiplaya khakchang maritu boni phola matang jato abo chung nayo tei chung ja mansa boni saraddo purobo mairung ro ja nangmani chuban bagai chung tiarungjak an bagai chung kini oro boni las paithak nairong bagai chung kaimani sini taku modoram riang